Now, who be the person who wan ask the question? Okay, my brother. Oh yeah. Wetin be your name? Wetin be your name? My name na Richard. Richard. Yes, sir. Okay, Richard, wetin be the question wey you wan ask? Okay, this question wey I wan ask, e dey disturb me for mind well, well, well. Chai. So, see wetin I wan ask you. Where your mind dey? Here, be here. Oh yeah, because he say e dey disturb am for mind. Your mind dey here. Na here be your mind dey. But anyway, go on. So, e get this girl wey I like well, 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 but Okay. this girl get body odor. Hey! Obara Jesus. So, I no know how I wan take tell am. So, I wan make you advise me, just advise me. Okay, now, see, easy, the way, if na me, the way wey I go take tell the person, the person go break up with me. Okay, you know wetin go happen, eh? The easiest way, you go give her money, carry like 2K Bam. or 3K, you give am. Say, "Baby, we are going to do a contest tomorrow. Who smell well pass?" Nice one, nice one, nice one. Abi o, abi o. So we are going to do a contest, who smell well pass. So you go buy your own deodorant, I go buy my own. So I don keep 10,000 naira. Even if you no keep the 10,000 naira, I don keep 10,000 naira. You go spray your own. Then I go spray my own. For 1 month. I go come outside. You go tell me, you go ask me wetin you dey smell like. If I fit guess the one wey you spray, I give you money. But if you fit guess my own, na you go give me money. My brother, every day, tell am say na 1,000 naira I go do every day. My brother, the body odor go reduce. As per say girls dey too like money. We dey come back.